ala balga ni holongna di hita, di ulaonta sadari on. Laos di partingkian on, ro hami horong ni hulahulamuna, Raja Purba, mandapothon hamu, raja ni pamoruonnami marga Pasaribu, laos huboan hami sian las ni rohanami, i ma dengke simudurudur, dengke sitiotio, huhut dengke sahat. Asa anggiat tutu tangiangnami tu Amanta na martua Debata, rap udur hamu tu dolok, rap udur nang tu toruan, di na mangalului angka na ringkot di ngolungolu. Asa dengke sitiotio ma tutu, asa tung asi roha ni Tuhan, tio aek i mulamula tu ari na mangihut pasupasuonna. Huhut dengke sahat ma on. Asa sahat ma panggabean, sahat ma parhorasan di hamuna saluhutna raja ni amangborunami, mamungka sian ulaonta sadari on. Asa dohononnami ma songon nidok ni na matua, asa tintin ma tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe dengke sahat na boi hupasahat hami tu hamuna saluhutna raja ni amangborunami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Boti ma, boti ma hami di hamuna. Gabe ma, tajalang ma, tajalang. Ia, laos boan hamu ma dengke tarompit son, dia borunami.